Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Boyan, yián to hákimana hotá. Hozrot Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi نے بیوقوف جاہل سے بحث کرنے سے بچنے کے حوالے سے ایک انتہائی حکیمانہ اصول بیان فرمایا کہ میں نے کسی جاہل سے بحث نہیں کی مگر اس نے مجھے شکست دی یا لاجواب کر دیا۔ آپ کا مقصد یہ سمجھانا تھا کہ جاہل منطق نہیں سمجھتا، جس سے وقت اور عزت نفس دونوں ضائع ہوتی ہے۔ اس حکیمانہ قول کے اہم نکات: عزت نفس کا تحفظ، جاہل شخص بحث میں بدتمیزی اور غیر اخلاقی باتوں پر اتر آتا ہے۔ وقت کا ضائع، ایسی بحث کا کوئی تعمیری نتیجہ نہیں نکلتا، خاموشی بہتر ہے۔ امام صاحب کے نزدیک ایسے لوگوں سے خاموشی اختیار کرنا ہی اصل کامیابی ہے۔ To endilla Hozrot Ali rodiyallahu taala anhuttún bohú koul wagaira asé, ere bútottu uggúa koul endilla asé. Tuñí hono jahel bekuf manúic loi zodi hono dóronor ekkán bohós goródde óile tuáñttú buzí lowa foribó foila cúrut tuñí ari giyó. Kiyá? Tuñí jahel edde bekuf manúic loi kiyá tuñí boila? Zará social mediat elmi bohós goró, bicéc gorí ulamaye ahle sunna wal jamaat, ulamaye diyobonor tabe zará asó, onoráttu ziníc ín beci kéyal gorón dorhar. Zarle bohós goríba, ítar, íte sonodi alem né, dórai hádis hoçé foijjé, lekáfora cúru thík asé né, montek folsofat hoddúr mahér, bibinno elmi fonunat somporke hoddúr mahér, íte bottomiz né, íte hók manibó dói né, buzí loibó dói né, íte hók talacit asé dói né, náki íte ene uggúa bohós buli hoi tar jihalot ziyán yián manúicor uore felaibólla, tuáñr uore felaibólla, tezi dibólla, náki endilla bohós goittó saádde? Ziníc ínor age zani loiba. Etolla bicéc gorí endilla social mediar moidde zun ulamaye ahle sunna wal jamaat, ulamaye diyobonor birudde e foijjonto propaganda gorer. Añára alhamdulillah beci dekkí ze e foijjonto hono zagat ulamaye ahle sunna wal jamaat, ulamaye diyobon loi hono bohosot, hono munazarat endilla ulamaye diyobon ari no aiyé, borong se ziti aiccé, tobe honikka beyadobi goijjé de endilla noziri nai. Zedún ahle batel asé, beggún ze hono zagat, ze hono koucole tuáñlle beyadobi goríbo. Ki íte zane niccói ki taribo. Etolla onora social mediar moidde zará asó, zedún batel ferka asé duniyait, ulamaye ahle sunna wal jamaat, ulamaye diyobon sára somosto batel ferka aijjé de asé de hono zagat zitte de nai, hono zagat zitte de nai. Te etolla tobe yián to añárar ze ekkán alhamdulillah akida biccác, bicéc gorí hozrate ulamaye ekram zará, ulamaye diyobon, ulamaye ahle sunna wal jamaat asé. To ze ekkán akida biccác hozrat ólor, añárar sairó mozahab hók, sairó mozahab hók. Endilla zará salafus salihin asíl, agor zomanar, bilkul tará hókor uore asíl. Ehónor zomanar zin salafi hoi beri, manúicore zatire duka der, no buzé ekkán uri banga attán. Agor zomanar zará ahlul hadis asíl, bilkul tará sohi manar uore asíl. Há, tará ahle sunna wal jamaator bútore asíl. Bortoman zomanar zin ahle hadis hoiyére zin bibinno zagar moidde héda duka gorer. Inor bútore hoyek ferka, hoyek guruf bair óiye. Beggún prai sailé, beggún awam. Beggún awam manúic. Cúru céc leháforar hono agao nai, matao nai. Hotá no buzó? Endilla gaire mukollid buli hoi, hono toklid no gore buli hoi, zedún bála manúic gurer, bála hono alem tarár bútore nai. Leháfora sailé hono kissúi nai. Yián to ekkán, uán to ekkán, yián to ekkán, uán to ekkán, Arobi ekká, Bangla ekká, Bangla ekká, Urdu ekká, Ingrezi ekká, folana ekká, dosana ekká, bas céc. Hoto tui hon, hoto añí gaire mukollid. Eso. Íte gaire mukollid háre hoó, yián ó hoi no fare. Gaire mukollid ki, yián íte no zane. Kintu ke gaire mukollid bole, hono toklid no gore bole, honi kiyór. Te etolla zedún batel ferka añára foijjonto dekkí, beggúne zaga zaga beyadobi goijjé de dekkí de, ar hono zagar moidde hono batel ferka zitiyai no fare, hoçé giyé, fottek bohosot ebong fottek zagar moidde munazarar moidde, mubahasar moidde, hoói biyadobi goríbo, no hoói aribó. Tobe ulamaye Ahle Sunnah wal Jamaat, ulamaye Diyoband, alhamdulillah, hono zagat endilla biyadobi goijjé de nozir nái, hono zagat endilla ari aiccé de nozir nái. Allah subhanahu wa taala Allar elomot asé dóile somosto batel ferka inore Allah hedayot gorouk. Ze propaganda awam pablik ólore loiyóre gorér, din buijjé de buli. Tará ki buijjé? Din buijjé. Zará zug zug dóri 60 bosór, 70 bosór, 80 bosór kalallah, kala Rosulor doros der, Buhári, Tirmizi, Nasai, Abu Dawud, Ibne Majah, Muslim Shorif, Sahih Sitta, aró aró hádisor kitab ól zun asé. Endilla tofsir, torjuma wagaira, Kurane Mojidor tofsir óite cúru gorí. Zará forar zug zug dóri, ítara bóle Islam buzónottún gafel óiye, bekuf óle hoódde, tará Islam buijjé de, yián tó ekká Bangla, yián tó ekká Ingrezi, yián tó ekká Arobi, yián tó ekká na, yián tó ekká na. Ar hono dóronor endilla bála sonodi alem ei batel ferka unor bútore nái. Allah subhanahu wa taala ei somosto bodbokto zun batel ferka asé, unore behétor andazot Allah hedayot gorouk. Hóda no buzó, gairi mukolled, ahle hádisor namor uore héda duha goróinna, tarfore diyóre solfus salihinor namor uore solofi nam diyóre héda duha goróinna, tarfore diyóre tuáñra endilla gairi mukolled hoiyóre héda duha goróinna, zin bortoman zomanat running obostát asé. Biyagún faikari gín biyadob. Faikari gín biyadob. Uggwá bála manúic gúnor bútore fano za. Agor zomanat zará ahlul hádis asíl, alhamdulillah. Aziya tará no óito añára hádisor kitabe foijjonto no faitam. Zará endilla, bicéc goríyore solfus salihin, hók, ki nam zani, endilla jamaat zará asíl. Tarfore diyóre, ar endilla aró aró jamaat endilla asíl. Hotá Ashari hoi, Maturidi hoi, in ettiyar zomanar. Ehóno to in nái. Ehóno to in nái. Ki ehón no lager. Zeçé alhamdulillah hádisor kitab ól asé. Zeçé, alhamdulillah fekah, montek, folsofa asé. Zeçé ki nam zani Kurane Mojidor bibinno tofsir wagaira asé. Bicéc gorí hókkani ulama ól asé. Muslim ummar sobsaite boro fohór, Allar fozole ehóno duniyar zominot hókkani ulama ól asé, alhamdulillah. Bicéc gorí ulamaye Ahle Sunnah wal Jamaat, ulamaye Diyoband. Baki oinno oinno mazhabor alem ól zun asé, añára ehóno taráre háraf buzi de no. Tobe añárar nozdik sairwá mazhab hók, sairwá mazhab hók. Tobe elmi bohosot zodi aiyé dóito gile, tóile yiántu, bicéc goríyore ei bortoman zomanar hodin zin hodina, furari hodin bairi. Ita ahl hádis no, kintu ahl hádis dabi gore. Ita solofi no, ita solofi dabi gore. Ita gaire mukolled no, ita gaire mukolled dabi gore. Eso es. Ita solofi hara ho hoi no fare. Ita gaire mukolled hara ho te hoi no fare. Ita ahlul hádis hara ho ite hoi no fare. Endilla hodún bodbokto zib zontu ehón zaga zaga guri guri manúicore héda duha gore. Ei somosto batel ferka zun asé, in az foijjonto hono bohos, hono mubahasa, hono munazara, hono zaga endilla ki nam zani zitiyo ai no fare, biyadobi no goriyo ai no fare, biyadobiyo gore, no ziti, hariyo. Etolla ei somosto bodbokto zib zontu zun asé, unottún añára fana sai Allar hañse. Kiyá biyadob, jahel, bekuf. To endilla bekuf jahel unor moto sufu ta fore. Imam Azam sáfor koul mote. Kiyá hono tui endilla hono bekuf wagaira zin asé, in loiyóre zodi mubahasa, munazara mubahasat boicco dóile, yián awwal tuáñr bekufi. Ke ite montek folsofa kissú no buze. Hotá no buzó. To bicéc gorí ere no buze, no buze. Ite kiyór dabidar yián no buze. In loi kibábe tui munazara mubahasa goriba? Ar munazara mubahasa goribolla ite sonodi alem nai. Itattú elmi fonun somporke maher nai. Ite hono biyadob nai. Ite norom tobiyotor, norom dilor manúic ne. Itar bútore hono elmi gumrahiyot asé ne. Itattú hedayotor torof asé dói ne. Ite hókkan borabor zaniyóre manibolla saá dói ne, buziyóre borabor touba goribolla saá dói ne. Hono no. Ite jihalot folaito saá de. Etolla endilla bodbokto zib zontu in loiyóre hone kiyó mubahasa goron, munazara goron, yiáno bekufi no. Hozrot Ali rodiyallahu taala anhur koul asé. Tui honó bekuf, honó, ki nam zani endilla, nafaham manúic zun asé, nasomoj manúic zin asé, endilla honó bekuf wagaira loiyóre, jahel loiyóre zodi tui munazara mubahasat boibolla soddo ba boicco dóile, awwal tui yó tari giyó. Kiyá? Tui ítalla boila ka? Ite to bekuf. Ite nasomoj, nafaham. E foijjonto zedún ere solfus salehinor namor uore héda duha gorer. Tarfore ki ahlal hadisor namor uore héda duha gorer. Ahlal hadisor nam beci ere soler. Solfus salehinor nam beci soler. Gaire mukallid buli hoiyóre zaga zaga, zaga zaga biyadobi gorer, sair imam, sair mozahab loi biyadobi gorer. Kurani buli hoiyóre ar uggwá ferka bari zaga zaga biyadobi gorer. Ei somosto, somosto batel, un bade aró zoto batel ferka asé, un az foijjonto honó munazara, honó mubahasa, honó zagar moidde ulamaye ahlus sunnah wal jamaat ulamaye Diyobond loiyóre tikiyóre ai faijjé de nái, ziti ai faijjé de nái, ari aiccé de. Ari yó aibo, zagat biyadobi yó goribo na. Etolla alhamdulillah, millat muslim zara asé fura duniyait, unolla beci boro niyamot ulamaye ahlus sunnah wal jamaat ulamaye Diyobond. Zetodin ulamaye Diyobond biccor zominot tákibo, etodin foijjonto honó batel ferka matá sára di uçonor fore fore hansai dóribo agar, inshallah. Emon ki ulamaye Diyobondor tabe on mani Kuran sunnat tabe on. Ulamaye Diyobond Kuran edde hadisor tabe. Etolla endilla ulamaye ahlus sunnah wal jamaator tabe zara asé, honó zagat honó batel ferka uiththé dóile, ze honó awam maincé dóri age hansai dóribo agar, bana bole tui hono fai sikka. Alem ókkolore dhakiba. Dhaki bade batel itare dóriba yiántu. Hoi itattú bála ówa foribo, nafik propaganda, héda duha itattú bondo gora foribo. Aca gorí buzi faijjó. Ar toó beci biyadobi gore fán laile, adob ahlakor sohit buzaiba, toó biyadobi gore fán laile, bazar gua fiça diba. Unor ocút óiye de bazar gua fiça.